Andrzeja Muzina. Ele me dá um dia.
faccia al fettinetti. Yedinde aytıp çayımız. Yedinde aytıp çayımız. Mergeli şirkin bir sonumuz berdiğine da dayımız. Ay aslan cansı mıhtı men. Ay aslan men mortunmaz. Kayıp aydın kayımız. May şakaklarda şu dağlı şayıktan gelgen şayımız. Thank you.
жөндерсіздер жақсылыққа жансаяқыздарды үтігіттесе. Ал жәке айт сайын шаппылайсың, жүрдерге мұнаясы керектесе. Тапанында береке болады ма, басқырап бір жігіт пен ой ішін. Біріктесе жәрәйдім, әрәкәйдім бәрі. Stop.
çarından da. Мен бір талай өзіңе сын айттым, ой сөз айтпай тұрсайды ол шырындауға. Жақсая, жауың емес досыңның ғой, ал дәрі сыймасаң сомыр барда. Теріске шығармасаң дегеніңді, шырының арқандысың жүргіндарға. Әне бұл мен өзімді қорғаймын ғой, қадірге барласаң құным барда. Жәудірен жанарыңыз жасып қалмай, жаратып отырамын шырындалға. Несіне бекзаттым деп кеудеге кеудеге қолтықтан дедемесе не ішір шығылдан да әдемі. Ansaya, bu sinar.